vabandan , miks hilinemise pärast või noh , selles suhtes , et mis seitse , ikkagi juba 1:45, aga tore , et olete tulnud kuulama . Tere , Aivar , tere , Jaanus , tere , Erika , tere , Mart , Tanel , tere , Irina , Irina . Ega minu teada enamus teist on siin juba käinud korduvalt ja võib-olla ma võiks rääkida ära kõigepealt siis selle uudise , mis ma tahaks teile jagada . Aga samas kõik ei ole käinud ka veel ilmselt . Igal juhul mina olen Mihkel , olen siis Skyway investor , nii-öelda eeskõneleja ja siis investorite kaasaja samuti olnud juba tegelikult viimased 3 aastat aktiivselt siis tegutsenud . Ka täna on meil siis , tegutsen siis koos väga oluliste inimestega Skyways selle nimel , et me saaksime viia siis ellu projekte peamiselt siis siin meie kodumaal ja selle lähistes riikides , kuid tegelikult ka Aasias . ja noh , nii palju on seda niisugust siseinfot või et asjad liiguvad hästi . Eestis võtab aega kõik , aga huvi on isegi ametnike seas . Ma ei mõtle siis ainult poliitikuid , tegelikult päris nii-öelda transpordieksperte , ametnikke , ülikoolide seas isegi . Et ehk õnnestub ühel hetkel ka koostöös ülikoolidega teha üks uurimustöö ning selles suhtes edasi minna , aga noh , Eestis ta , mis vajadus on nii väike , vajadus on ja seda nähakse , et see tulevikus kasvab , aga see on ikkagi , see ei kipita nii palju kui enamus teistes riikides nagu Aasia riikides näiteks või siis kasvõi Euroopa suuremates linnades , kus on see nii-öelda struktuur ja tehnoloogiatel või ütleme , et transpordil see struktuur on , infrastruktuurid on kõik nii hästi üles ehitatud , aga neil endiselt on probleemid suured selles suhtes , et seal on ikkagi tohutud ummikud tundide viisi , et naerdakse meie siin ummikute peal , isegi Tallinna ummikute peale välismaalased naeravad , et rääkimata siis tartlaste ummikute peale . Et see pool tundi siin istuda on kõõmes , et nemad istuvad mitmeid tunde . Või siis noh , võtame Jaapani näite , kus metrood on nii täis , et on eraldi palgatud inimesed , see on Youtube'is leitav video , eraldi palgatud siis inimesed , kes lükkavad siis lihtsalt peale nii-öelda vagunitele reis , kes viimaste seas on . Noh , et kas sellist nagu elu ka ju ei taha . ütleme noh , Eestis on raske , et niisugune ka tuleks , meid on lihtsalt nii vähe . Aga välismaa tõsine probleem või siis , kui me läheme veel kaugemale Aafrika , aafriklased on muideks väga sillas ja väga huvitatud , seal on ka erinevad nii-öelda need Aafrika osariigid siis omakorda seal veel kuidagi hierarhia on jagatud , et seal käib see meie Christian van der Weyver , kes on ambassador siis Skyward Community's , tema siis käib pidevalt nende erinevate , kuidas neid siis kutsutakse , ütleme , araabias on sheikid , minu meelest seal on ka printsid ja kuningad siis nii-öelda , et käib nende juures pidevalt , on seal teles , ta on hästi huvitatud ja no muidugi , miks jällegi , et seal esiteks tee kvaliteet on küll üks suur tee , mis läheb , kus ta on läbi Keenia ja siis see ühesõnaga ühest Aafrika otsast peaaegu teise on üks sihuke suurem tee , asfalteeritud , mida hoitakse , kaubatee siis , ta läheb sealt see on niisugune sadam on seal , sealt tuuakse seda kaupa pidevalt läbi tolle tee . aga noh , see , ma olen ise sõitnud seda teed muideks autoga , et see on täielik katastroof , et seal on suurte rekkade kolonnid . ja kui sa väiksega tahaks näiteks noh , kasvõi mööda sõitu teha , siis ega seal on selline poliitika , et mina olen suurem ja sina vaata ise , kuhu sa saad , et tegelikult on väga-väga ohtlik  tee ääred on niimoodi , et kui on sirge tee , siis tee äär on põmm , üks ütleme 20-30 sentimeetrit on kohe kukub . ehk siis isegi ma olin niisuguse väiksema autoga seal tookord , niisugune nelja uksega küll , aga ühe korra siis läksin mangot ostma , minu meelest oli mango ja mingi puuvilju seal tee ääres nii-öelda müüdi . siis vaatasime , et ohoh , noh , ühesõnaga ja prahtsin sealt tee peale tagasi saada ja
ei olnud lihtsalt võimalik. Auto ei läinud ära ja siis tulin tagasi, siis läksin, otsisin seda kohta, kus oleks natukene madalama, siis hooga niimoodi viiates, et see on päris karm seis, mis seal toimub. No rääkimata veel sellest, et elektrit ju enamus külades või paljudes külades ei ole või siis on generaatorid, siis nad toovad seda kütust kusagilt, põletavad seda seal, et saaks elektrit. Et sellest välja ehitatud elektrisüsteem, kui meil siin on, seal ei ole. Et ja selle kõik saab ju tegelikult Skyway lahendada läbi oma trasside selles suhtes, et esiteks me tõstame maapinna kohale. No okei, okay, tee kvaliteet esimesel tasapinnal, see on nagu see, mida Skyway otseselt ei lahenda, aga transporti mõttes me saame, no ütleme hakkame meile pihta otsast, et mis me Eestis, kui me mõtleme Eesti peale, siis Eestis on, noh, ütleme see mugavus ja vaadates tulevikku, siis tuleb see linnastumise kontseptsioon, Smart City ja siis ütleme see mobiilsus kontseptsioon, mida üle Euroopa kasutusel, ehk siis ühel hetkel me diisel ja bensiiniga enam me üldse linna sisse ei saa nende mootoritega, noh, alguses kesklinna, hiljem linna, siis jääb ainult elektri siis sõidukid, sõiduvahendid, kuni tegelikult ühel hetkel on ka see, et sinna linna keskele me ei saagi enam ei Tartus, Tallinnas, me peame jätma oma autod, aga ma ka ei kujuta seda ette, kuidas see täpselt välja näeb, et elavad ju paljud linnades. Aga noh, selles suhtes on lihtne, et diisli ja bensiinile kehtestada lihtsalt nii suur maks, et inimesed loobuvad ja samas doteerida siis neid elektrise lahendusi, et nüüd saavad soodsamalt kätte, siis toimub see vahetus. Ja kui see vahetus on toimunud, siis hiljem lihtsalt tuleb uute regulatsioonidega siis seda kujundada. Kuidas see täpselt välja näeb, ma ei tea. Aga noh, põhimõttes point on see, et ühel hetkel meil peaks olema siis sellised parklad tekkima, võib-olla siis ka linnades. Ja, aga noh, seda ma küll näen, et linna äärdesse näiteks tulevad, kes tulevad linnast väljaspoolt, ütleme, sõidavad, võib-olla ongi linna passis näiteks. Aga kui tulevad linnast väljas, et nad ei saa linna sisse, nii nad parkivad autot, peavad parkima siis parklatesse. Ja seal parklatesse minnaks edasi ühistranspordiga, mis on ka siis elektriline. No oot, ja millist ühistransporti siis keegi valiks, et kes tõuksiga, kes jalgrattaga, ütleme, ise nii-öelda, ise tuleb seal teha tööd või liikuda, aga noh, bussid, trammid, trollid või siis Skyway näiteks, et siin kohas, et me lihtsalt muudame seda mobiilsuskonseptsiooni oluliselt lihtsamaks, et meil ei ole vaja maakasutust sellisel kujul, et iga, kui me igasel 100-200 meetri tagant teeme näiteks tugitala, siis see on oluliselt vähem kui see, et meil on kogu tee kaetud siis asfaltiga näiteks. Et jääb alles see roheala, inimesed saavad liikuda seal, autod saavad, ütleme siis tõukrattad, mis iganes rulatajad saavad toimetada trassi all ja samas on nii-öelda lahendat mobiilsuse probleem. Muidugi last mile on küsimärk, et kuidas seda viimast otsa siis lahendada, ehk siis inimesed seda peatusse tahab, mida siis kodu ette saada ukse ette võitma, et siis, aga noh, selle jaoks on näiteks ise liikuvad bussid olemas, et miks mitte teha koostööd selliste tehnoloogiatega ja ühiselt nii-öelda, et seda tähendabki see mobiilsus, mobility nagu programm või ütleme kava, et me loome nagu sellise üht teemi, et see oleks nagu võibolla Eesti pildis, noh, Euroopasse minnes, siis seal on juba probleem, kui mennegi Jaapan kasaran, et metrood täiesti üleval, infrastruktuur seal ei olegi muud võimalust lihtsalt, kui minna teisel tasandile. No ja Afrikas turvalisuse aspekti saame paika sellega, sest ka autosid saab tegelikult Skywayga transportida. Et see ka seal. Ma Eestis autotransportida, miks mitte ka saartevahelised ühendused näiteks ja uued arendused Paljassaarelt Tallinnasse. Et kõik kõneal olevad teema ja väga huvi pakuvad. Et selles suhtes on meil ikkagi tehnoloogilisest aspektist on meil väga vägev produkt käes. Nii öelda. Ja lihtsalt peab ise tegutsema ja toimetama, et see jõuaks nii-öelda inimesteni. Sest et noh, Araabia on iski, kus see fookus täna on, siis ongi Araabias põhiliselt. Et seal on ju meil esimene trass valmis, praegu on täi nii-öelda 400 meetrin trassis valmis
samuti alanud ja mis see point nagu on see, et Austraalia või see Araabia Ühendemiraat on siis enda aken troopilistesse kliimadesse. Seal on erinevad Indoneesia, Vietnam kindlasti ja Sri Lanka näiteks. Ja mõelge, kui palju inimesi seal on, et valdav osa maailma rahvastikust tegelikult just seal elabki. Nii et Aasia pool siis. Et see on seda on nagu oluline silmas pidada, et me mõtleksime Eestit. Siin on, me saame selle tehnoloogia näid ühel, et kui sõidame, ütleme, vau, näe, vaadake lapsed ja lapselapsed või tuttavad, et mina olen ka investor siin ja mina sõis väikese selle pealt. Noh, dividendide näol me tegelikult hakkamegi niimoodi teenima. Lisaks siis ehitusest tulenevatele kasumatele kõigele muule. Sellega ka järel käib, et kui te võtate, et üks kilomeeter maksab, algab seal, ütleme, trass ise on $1 miljon, ma räägin, ja et, muud sidesüsteemid ja nii edasi, kogu see infrastruktuur, siis on ikkagi seal 10 miljoni kanti tuleb see kilomeetri hind. Nüüd ise, kui ta tegelikult liigub läbi ettevõtte, ehk siis neid aksjonäridel ongi selles suhtes suur eelis, et ühel hetkel kasutub, siis jääbki nii-öelda väga pikkadeks aegadeks, et sellepärast ei tasu aksjaid maha müüa. Ostupoeg juurde soetada. Ja, aga Araabia juurde tagasi minna, esimene, seda kõik teab, paljud on käel koha peal, et Valgevenes oli ja ta jääb esimeseks demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskuseks. Sertifitseeritud juba aastaid tegelikult tagasi, mitte kõik, aga no ütleme Unibus ja Unibike Venemaa ja Valgevene standardite järgi. Euroopa eelmise aasta lõpus sertifitseerimisprotsessid ja Araabias siis käib troopiliste kliimade jaoks. On nagu kõva sõna, et mõtlen, et 15 alustasime, et siis eksitus oli. Nii, huvitami. Ma kuulen. Nii, nüüd vist läks paika. Jah, kui Araabia juurde tagasi tulla, siis see on tegelikult palju häid uudiseid. No, kindlasti tasub rääkida siis majast, mis on peaks idee poolest ühel hetkel olema sellises valmiduses, et toodab kogu vajaliku hädavajaline ära kliima. Kasutatakse näiteks üksid vaakumklaase, mis on väga, väga suur. Junitski väga palju avaldanud seda ei ole. Et siin kohal on ja nagu mis täpselt see kuus on liikunud. Igal juhul valitud seltskonnal saab see võimalus olema nüüd kuus minna ühiselt. Et sellest ma eelmine kord rääkisin, et nüüd tehti ka kampaania. Et kahjuks see lihtsalt niimoodi ei ole, et ma ostan, sellemselt see on isegi parem, et tuleb investeerida, tuleb siis kaasata inimesi, kes ka investeerivad, siis me saame nii-öelda osaleda selles. Räägin sellest lõpupoole, siis kui mul pilt ees endal ka, siis ma saan paremini nagu selgitada, aga ühe sõnaga jah, et vaadatakse ikkagi investeerimist ja nagu panja, sest et nüüd ka ikkagi raha kaasata ja sellest tulenevalt siis saavad siis need, kes on kõik, siis saavad sinna kohdina selle nii Expole kui ka Tehnoparki, et mõlemad tulevad siis ja minu mõelest oliks kuus on siis see minek. Olikult saavad Expole, siis tegelikult parki saavad külastama, aga saab niisama minna, et ei pea üldse minema koos selle pundiga, vaid tuleb minna ostas Expole, käia Expole ja uurida siis sealt, kas on näiteks võimalik minna ka parki. Et minu teada peaks see võimalus olema, et lihtsalt minna
ja vaadata, mis seal tehtud. Et selles suhtes, et ei ole lugu. Aga noh, koos on ikkagi muidugi vägevam. Me ju Nitski tuleb ja räägib ja et see on hoopis midagi muu. Et tõkkume juurest veel edasi. Nii, jätaks piltelt. Ops. No jah, siin on üks ka. Muidugi jaatetakse trassile. Kaks trassi on veel nii-öelda töös hetkel Araabias. Ja nüüd peakski iga hetkel saama siis see tees. Meil on videot ka. Ta oli päris lahel ja vaadata, et seal on mõlema trassi tugitalad on tegelikult paigaldatud. Ja ka hetk saab siis ka nii-öelda ütleme need relsid siis sinna peale paigaldatud, et selline no, kes on nagu jälginud vähegi veebikabinetti meil, siis te teab, et seal on tohutult informatsiooni on tulnud just läbi ütleme tohutult informatsiooni, et meid kajastatakse, mis on nagu, mis on võimas, et kui kes siin algu, ütleme aastat tagasi mäletab, püüti peale meedia ja oli ikka kõva sõike sõda käis ja ei kõlba kuhugi, aga nüüd on täiesti vastupidise jut. Püramiidise lainekriis, et alguses nii-öelda ignoreeritakse, siis püütakse vett peale tõmmata, siis sõdida vastu, siis lõpuks adopteerimise ütleme see tsükkel või kas selle skeemi nimi on, et see peab täielikult paika praegu. Kuna tegu on nii võtlise asjaga ja nõuab ikkagi inimeste ja kõigega seotud, et see nõuab lihtsalt tohut töö 90% tööd põhimõtteliselt toob selle 10% see Pareto nii-öelda seadus, et 20% tööd toob 20% tulemuse ja 20% tööd pärast siis toob selle 80% tulemuse, et täpselt nii on ka 90% arvan see. Algus on lihtsalt väga sõike pikk ja nõuab tohutult bürokraatid, suhteid, kontakte, hoidmist. 4 aastat saab mõõksa valitsusilja otsas peale või vähemalt suuresti otsas peale. Siin see on pikk töö. Ta ei selleks, et Araabias siiskil 50 vahemikus. Ma täpselt seda numbrit enam ei mäleta, aga see oli üle 5 aasta läks aega, et saaks seal üldse löögile. Ja muidugi jah, siis nüüd pildil on merekonteinerid ja merekonteinerid on mida lubati juba ammu või noh, nii-öelda, mis mõttes ammu vaid ikkagi ka mõnda aega tagasi jällegi tõenäoliselt tehtud et kõik, mida on nüüd nitski lubanud selle ta on ka tegelikult ära teinud ja see on täielikult revolutsiooniline laa ütleme nagu pild ja kajastab pärisesti seda järgmist mõtet, mis ma räägin või ütleme lahenduse aspekti, sest et see on nagu monoreilil asendis, aga nüüd kui metestama trassi, kus on, vaatan korra, kas järgmisel pildil on, aga siin ka ei ole. Aga seda ma saan pärast näidata küll. Et on see nii-öelda kahe asja saab nii peal kui ka all ja väga edukalt siis toimetada. Ja eks see tähendab seda, et kui me võtame trammid, rongid, ükskõik mis muu rõõbastavad transporti lahenduse täna, siis ta saab liikuda ühes suunas, ühel paaril, ühes suunas, kaivisa suunas teasa, kas siis paraleelselt ühte suunda on. Kaks mudelit korraga, üks peal, üks all või siis vastupidi üks toimub. See tähendab jällegi seda, et esiteks kui me võrdleme näiteks veoautodega, kes veavad kaupa merekonteinerongid, kiirus on 15-20 km/h. No, seal on pausid, nädala vajadus on näiteks Itaalias, et oi rekka kiirteedel sõi. Pausid rekkajuhtide liikluses, nad on sees selles 100%. Ehk siis neil ei ole nagu väljapääsu ja ummi
peale selle kõike kõigeks kõigest peale, peale kõike seda ummistavad veel lisaks ka liiklust, ehk siis teevad nii-öelda tavainimese elu maks või võtame Skyway, mis liigub ligi 100 kilomeetrit tunnis, need nii-öelda siis unicondid merevedu ja veel seda suunas korraga ja mahalaadimis pealelaadimise aega on alla minuti. See teeb lihtsalt selle kogu asja efektiivsemaks. Ja selle no, ütleme, see trass esimene ju projekt allkirjastati ka juba mõni tagasi. Siin on lihtsalt samuti vaja sertifitseerimisprotsess kõik see läbida, aga projekt on allkirjastatud ja see läheb siis korv sinna üle 100 meetri pikk ja just nimelt mõeldud siis kaubaveo transportiks. Et ja jällegi väga väga Araabstaabis. Nii, vaatan, ma tahaks täna natukene üle minna. No seeks piltud ka üle 100 aasta, või vist päris üle 100 1900 aastat alguses. Ma ütleme liigi 100 aastat tagasi. Ja teesandile, kui meil olid veel hobused ja vankrid, nähti seda probleemi, et täna on meil lihtsalt nii palju auto, esiteks igal iseliselt meil on ju auto, lood on, see autod ei maksa ju, ütleme, me saame neid juba mõnest tuhandest kätte. Ja elutase on läinud selles suhtes paremaks võrreldes vana ajaga, et siis ikkagi oli hobun, oli uhkasi, kui kellegi oli endale. Aga nüüd on praktiliselt igal inimesel, täisealisel inimesel on juba oma auto, ehk siis see tekitab paratamatult uusi probleeme ja linnades meil ei ole lihtsalt kuskil teid juurde. Ükskõik, mis linnastega nii-öelda elate praegu, siis mõelge selle peale, kuhu saaks nagu linnades ehitada neid teesid juurde. Ja lõpuks me jõuame ikkagi sellene, et võibolla mõned kohad eendada ja proovime, aga ikkagi tuleb teha ümber muudatusi liikluskorraldustes. Ja sellepärast nad tahavadki, et võitame valitsel liikmeid tahetakse, et me lõpame kõige silgitustest, seerel autodest endast linnas ja et tekitada selline vooks, võtumatult tuleb kurde. Ja, et selline jutu juurde jõudsin. No siis mõned tehnoloogiad olen siin välja toonud, et olete pilte näinud, ma proovin järgmiseks kohe toon siia veel värskemaid pilte. Aga monoreilid, rongid, Saksamaal näiteks selline tehnoloogia. Siis on see on nüüd peamine täna kasutama saartel, linnades, et kui te räägite trossrõõvast tehnoloogias, siis peamiselt mõeldaksegi seda, mida te näete siin üleval. Eriliselt see, et ühel on mootor antud juhul siis, mida te näete praegu, seal on mootor asub ühes ja ta kerib trossi ja need masinad või seadmed, kapslid nii-öelda mudelid, mille sees on inimesed või kaup, see püsib meil kõvasti seal trossi küljes kinni ja liigub siis koos trossiga kaasa. Aga Skyway on vastupidi, et Skyway ise nii-öelda endal on ta rattas mootorid elektrijõul, siis toimib ja ise veab ennast edasi. Et seal ongi see kõige suurem vahe. Nii-öelda, aga noh, sobib väga hästi, eriti kui käia seal lõkopargis. See on ka minu lemmik trass, mida te praegu näete siin pildi peal. Nii-öelda, mulle meeldab poolest, et ta on lihtsalt niivõrd elegantne, ta nagu niit kaugemalt ei ole aru saadagi, et seal midagi õhus oleks. No ikka küsitakse, kui linna panna, et mis siis inimesed arvavad aknal midagi on, aga no, teispidi võttes, siis näiteks Tallinnasse minnes, see on kogu see 3 meetri või 4 meetri kõrgusel on minu mõelest enamus suuremad tänavad on kõik kaetud mingisuguste sideühendustega, olgu see trammi või trolli jaoks või muul otstarbel. Aga noh, elektriga ta seotud on, et ma ei näe selles nagu probleemi. Aga noh, nagu ikka kui kaua asjaga, siis tuleb teha seda nii-öelda marketingi.
vaatan, et mul siin palju aega polegi, aga võibolla käin nad lihtsalt kiirelt läbi ja räägi siis peale. Et lihtsalt lühidalt on asjalt üks lühikursused, kes seal on näinud. No, innovaatias ma olen palju rääkinud, et enamus aspektid ma olen ka välja toonud, et ja kõik see, mis nüüd siin ka järgnevalt tuleb, et see kõik ongi innovaatiline. Lihtsalt see rels ise on, noh, see sama pilt, mida praegu on, et need ongi seelpingestud trassid, punased seal üleval asuvad täidetud sükse täidisega. Ja alla saab tegelikult viia veel eraldi siis torud, mille läbi siis saab side nii-öelda ühendusi vedada. Mõtte, siin on nüüd see trass, mida ma mõtlesin enne, kui ma rääkisin kaubaveost, et nii üleval ka all ja sama inimeste veo. Üleval kiirtrass kuni siis 500-600 km tunnis sõitev ja all siis on näiteks see, mis ütleme üleval on siis ekspress ja all on rohkem peatusi nõudev siis liin. Et kõik on olemas ja Soomes on näiteks väga huvitatud ütleme Soome inimesed see no, ühesõnaga soomlased siis just nende lennujaamade vahelisest ühendamisest, et neil seal ehitatakse vastu uus lennujaam, siis lihtsalt ei võimalda enam läbi laskevõime, ei ole niivõrd suur. Praegu Helsingi lennujaamal, siis nad ehitavad see Tampere uue, et sinna, noh, mitte väga kaugel, aga ehitavad uue lennujaama ja siis nende vaheline ühendus oma ja luua. Ja siis mõeldaksegi, et võiks olla Skyway see. No CO2-st rääkimatagi, seda enam ei pea väga toonitama, seda on meile niiki palju räägitud. Tuule takistus, siis on kuju ekraani efekt, on oluline meeles pidada, et Skyveil puudub ekraani efekt või on see väga madal, ehk siis tuul saab vabalt minna mudelialt läbi ja autopuul on see asfalt näiteks vastas. Esimese teegas probleemid, mis ära jäävad Skyveil, et on loomulikult teede rajamine, eriti raudteede. Peab väga rasketele koormustele vastu pidama, et siis seal on väga sügavuti tuleb kaevata ja täita seda. Seal kuni 7 meetrit kaevatakse isegi maa alla pinnasest läbi nii-öelda ja täidetakse ära täidisega, et see trass siis püsiks tohutu ressursi kulu isenesest. Võrreldes sellega, et me paneme iga teatud maa tagant ühe tugitala püsti. Oluliselt vähem. Ja lisaks siis me peame ju tegelikult, kui me võtame rongitee, meil tuleb veel aiad paigaldada, kõigepealt on turvaala 3-4 meetri laiused mõlemal pool, et saaksid liikuda siis turvaalasõidu autot nii-öelda. Lisaks siis aiad, et loomade jookseks ette, et see on nii ökoloogia, noh, ökoloogia on see suur põnts, majanduslikult on see suur põnts ja tulemus on see, et me saame tegelikult üle 2-3 korda aeglasema sõiduvahendi, kui on näiteks Skyway ja oluliselt kallimate kuludega. Ehk siis siin ei ole küsimus, et ühel hetkel meil hakatakse neid vahetama, siis küsimus on millal. Et ajarisk on see, mida ma näen ainukesena teise tasandi transportide puhul. Ja ütleme Skype puhul see läbi. Noh, veest muidugi saab üle, saab ka ookeanidest üle minna. See ei ole nagu... Eks seal mingi piirang tuleb teatud sügavustes, kui seal ikkagi 10 kilometrit see, need süvikud on, et siin sealt vast ei lähe üle, aga saab platoode näol teha seda ja on... Noh, ühesõnaga siin saab fantaseerida, et esialgu prooviks maa pealgi toime tulla üle sellest väiksemate veekoguda. No liiklusummikus ma olen rääkinud samuti, noh, ütleme, sadameid ka puudutasime, mis seal paremal üleval on. Et tegelikult ehitatakse pidevalt juurde uusi sadameid, et kaubavedu siis sõltsustada üle kogu maailma. Et Skywayga me saame, seda nad on küll nende kuski 5 kilometri kauguse platoo teha. See on oluline lihtsalt, et stabiil. Aga saab teha sellise platood ja sealt kaudu siis tuua mandrile siis kaupa. Ilma, et laev peakski üldse rannikule nii-öelda sõitma kai juurde, kai peale. Ja siin on mõned animatsioonid, kuidas ta välja nägema hakkab. Ja vaatame. Ja siis turvalisus. Ma hüppan nüüd korraks üle, sest meil hakkab siin aega otsa saama. Täna nii pikalt ei saa kahjuks teha. Et õnneks te olete, ma tean, et Aivar, Jaanus, Eerika minu mõelest on ka käinud. Te olete nagu seda põhiosa näinud, et ma korra siin hüppan siis üle siia uudiste juurde. Et räägime uudised ka ära ja järgmine kord saab jälle põhjalikumalt tehnoloogiat puudutada. Võite alati ka küsida julgelt vahele.
kirjutades, et siis ma saan ka vastata ja tekinud küsimusi. Et kui midagi saamata või saab rohkem teada, et siis kindlasti küsiga. Aga Araabiameedias see nüüd ongi see Korfakani linnalugu, kus siis teatud aadressprojekti sõlmimist üle 100 kilomeetri pikk. Teine projekt minu mõelest on ka nendega sõlmimisel, et teha sinna linna sisse. Ja inimeste veole peamiselt on 10 kilomeetri veidi pikk. Nagu me teame, siis tegelikult Dubai kesklinna on juba ka üle aasta tagasi jalgirjastatud siis Araabiaühendemiraatide pea ja selle ühe valitsejatest Dubai siis Sheikiga. On allkirjastatud, et tuleb siis sõike poodide süsteem sinna, cirka 15 kilomeetrit. Aga noh, kuna me veel oleme alles 400 meetrit tegelikult trassi värskelt valmis saanud ja kohe peaks saama 2,5 kilomeetri trassi, ehk siis siin on minna ja tulebki sellest aru saada, et kõik aspektid tuleb väga põhjalikult läbi töödelda, testida, kontrollida, mõõta, analüüsida. Kõigepealt siis firma seesmiselt ja siis ju ka välispidiselt nii-öelda, kes siis annavad load, et ehitada ja nii edasi. Et niisama, et tulge ja paneme ja vaatame, mis saab. Seal ei ole ju esiteks juhtigi, et see on vaja kõik läbi töötada ja üles seada, et see kõik toimiks perfektselt. See on tohutult erinevad nüantse. Ega ilma asjata ju Nitskil seal üle 600 inimese igapäevaselt tööd ei tee tema jaoks. Plus veel siis on ju Araabia poole pealt tugi ja muidugi koostööpartnerid, kellel on samuti seal tuhandes, et armeed nii-öelda firmades olemas. Aga noh, nüüd tulevadki järjest siis need uudised. Ma pikalt tegelikult ei peata selles ühegi uudisega peale ühe, sest et neid te saad kõik isiklikust veebikabinetist lugeda, aga mis on lihtsalt oluline võib-olla siin noh, lihtsalt see pealkiri ütleme, et meid nähakse, meist räägitakse, räägivad väga suured uudisevood samuti, ütleme siis välja anded. Muidugi Expo on lahe, aga Expo ma nagu nii puudutan. Siis Araabias kui võimalikud meedia kajastasid ja siis võt see CNN on nüüd üks suurimaid maailmas, kes samuti kajastas siis tegelikult. Ja Indias räägite meist, Rumeenias, Ameerikas, Austraalia, ilma. Ja siis eraldi käis ajakirjanik, temast saate lugeda siis teine väljaanne, rääkib artikli tegi Skyway'st. Siis ma hüppan need lihtsalt üle, et mul ei ole mõtet neist rääkida, saate kõiki neid lugeda ise ja vaadata järgi internetist, et leidke ikkagi see aeg. Ja ma olen neist teel korralik juba ka põhjalikumalt rääkinud, lihtsalt, et anda mõista, et meid ei ole jäetud siia ja et ma niisama ei ole siin ees, ei räägi teile, vaid ikkagi heast usust ja teadmistest, et see asi kõik liigub edeneb, lihtsalt võtab aega. Aga Expo 21 siis on selline makett, mis on väga chef, seda näeb siis seal nii-öelda näituste saalis. Me lähme sinna ja pilet ei ole ka kallis, 60 eurot minu mõelest on päeva pilet äkki oli. Et kellel vähegi võimalik soovitan ette võtta, no ütleme, kui on üldse võimalik, on kuidagi muu. Aga minna siis Araabiaühendemiraatidesse ja käi ära sealt see tiir. Et ma isegi olen mõelnud selle peale, on ka paar kolleegi mõelnud, et võiks selle ette võtta. Et kas või seal üks juba 5 päeva kuni nädal aega käia ja siis võiks juba seal Expol plus rendiks auto, siis sõidaks ise sinna ka koha peale. No muidugi eeldusel, et ei kutsuta nüüd kaasa. Aga pigem nüüd, kuidas saame kohe kas see uudis. Vot, nüüd siin ongi see uudis, et Expo Maraton. Et paljud teevad veel endiselt sellisel suurel määral, ütleme siis inimeste kaasamise, investorite kaasamisega, teevadki seda töö aseme üli hea, et olen samamoodi ka mina üks nendest inimestest ja on võimalus nüüd meile kõigile Globomaratoni siis saada Araabiaühendemiraatides koos siis nii-öelda Skyway juhatuse liikmetega ja minna siis külastada Expot kui ka osaleda siis ekskursioonil siis USD INC ehk siis Unitski String Technology Inc. keskusesse Saarsiasse ja seal toimub ka kinnine kohtumine kõige professionaalsemate Skyway Community partneritega ja osalemine siis Rostehnoloogia
autori Junitski esinemisel ja palju muud. Ja muidugi see auhind sõltub siis saavutatavast tasemest, selle nii-öelda maratoni auhind. Ja mida suurem on teie siis nii-öelda isiklike ja esimesel astmel, ehk siis nii-öelda otseselt kohe kaasatud investeeringute summaarne käive, seda kõrgem on ka siis ja väärtuslikum auhind, et seal on jagatud pronkssõbe ja kuldtasemeks. No ja pronkstasemele on siis vaja isiklike ja esimesel astmel kaasatud investeeringute käivet kuni $2500. Ja tegelikult siin ongi aega augusti lõpuni, ehk siis peaks tegema just kui, ja selle võib teha ka ise $2500 käibe. Võib ka ise investeerida. Siis võitjad, erinevad nagu rühmad korraldatakse selle, et kõik koos ei lähe sinna. See on 500 inimest, kellele see võimalus avaneb, et kõik koos sinna ei saa. Aga pronkstasemel siis võib saavutada nii-öelda mis iganes hulk inimesi. Aga õbetasemel on nüüd niimoodi, et seal on vaja juba 15 000 käivet teha ja isiklikud peavad olema siis 500. Ja kolmas punkt on siis, ma loen siin praegu ka, et kutsuda esimesel astmele kaks uut inimest, siis kes 1. juunis kuni 31. augustini registreeruvad isikliku seebi kabinetis, verifitseeruvad ja avavad järelmaksupaketiga, kus osamaksetega vähemalt $100. Ja kõigi kolme õbetaseme tingimuste täitmisel on teile kättesaadavad see auhinnad, järgmised auhinnad. Ehk siis kõigepealt on Expo Limited diskondiga siuke piiratud investeerimispakkumine, kus on siis võimalik väga hea diskondiga saada jälle osakuid juurde. Ja lisaks siis pilet näitusele Expole ja siis sõit nii-öelda külastus innovatsioonikeskusel Ökomajas. Saab fotosessioon tehakse veel ja majutus siis kolm ööd Dubai hotelli kahetoalises toas koos hommikusöögiga. Erinevad meened ja siis siuke video tehakse ka sellest. No ja siis on veel kuldtase. Kuldtasemel on siis $20,000 ja erinevad seal mõned lisatingimused ka. Jällegi vaadake siis kindlasti sealt veebi kabinetis, kellelgi vähegi huvitatud on. Ja kuldtasemel on siis veel lisaks kõigele eelnevale tuleb Big Emirates Tour, mille jooksul siis külastatakse projekti tähtsamaid paiku siis Saarsias ja Dubais. Ja noh, ühesõnaga kompenseeritakse $500 ulatuses veel lennupileteid, siis jah, ja kõik muu põhimõtteliselt tehakse fotoalbum. Ja. Aga kuldtasemele reisile saab sõita ainult 140 inimest ja kui kõik kohad täis on, siis tase sulgub. Ja vaat, et seal on ka nagu ajaline nihe on veel, et pronkstase võib. Võt, siuke lugu, et selle kohta on täitsa uudis olemas kabinetis. Lugege, kui vähegi tunnet, et pakkuvi, siis on võimalus niimoodi. Ma iseenesest arvan, et sinna läbi pronkstasem on täpselt samamoodi avaneb see võimalus. Et võibolla ei tule see 500 ja hõbetasemetena täis, et saab ka pronksine, siis tege $2500. No, selle ikka vast välja kraabitakse või siis vähemalt kasutakse inimesi, kes ka tahavad ja läbi saab siis ka ise sinna sõita. Et sellest on päris vinge. Et soovitan igal juhul. Ja noh, kui ei saa nüüd või me ei saa enne kuidagi, et siis üks varjatan, et organiseerime ikkagi ise siis ühe mineku. Vot. Aga jah, Dalai Lama õnnistas. Mina olen samuti väga positiivselt meelt. Ja aga olemegi lõpus, et ma rohkem täna teid kinni hoia. Aitäh, et olimata sellest lähest tulid ikkagi kuulama ja soovin siis kõigile mõnusat nädala jätku. Võibolla mõned käisid ka eile nii-öelda uues korona Balti ketis nii-öelda osalesid ja see, mis kõik oli, et see oli väga vinge, olin ise koha peal. Et ehk siis läheb meil ka natukene, võibolla midagi mõjutab, et saab natukene kuidagi vabamalt hingama hakata ühel hetkel siin. Aga noh, pidagi vastu. Oleme ikkagi positiivsed, toimetame ja püüme siis ka reisida, kui vähegi võimalik. Igal juhul järgmine kord kahe nädala pärast täpselt siis kell 7. Vot, et tänan teid osalemast ja soovin kõikidele mõnusat õhtu jätku. Tšau!